Juragan gua lagi ada pesta. Eh, hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing jangan dibangga-banggain. Kalau masuk ke kampung orang dengan sopan, jangan bikin berisik begini, bikin berisik. Oh gitu, Bang. Bang, sebelumnya saya minta maaf kalau kedatangan Bang Dwi beserta orang tuanya dan rombongan kurang enak di hati saudara semua. Bang, sebelumnya saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, begitu dong, biar juga sopan santun sedikit. Bercocok tanam tanaman sawit, badan cabai habis mencangkul. Kagak sempurna ngaku anak Betawi kalau nggak bisa main pukul. Musik! Cukup! Anak ayam. Ini lawan. Apa? Asal Indonesia, bukan dari batu dan juga bukan dari kutu. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, jalan-jalan ke Ciawi. Pulangnya membeli kepala atau ditinggalin generasi Betawi dari budaya. Oh, anak Bapak, cocok tanam tanaman sawit. Terus? Harus petak, kudu dicangkul. Entah, jangan ngaku anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Bukan main. Bapak, Terus? air biar lolong. Cakep. Bocah kurus baru di sini. Bocah kurus pasti saya datang buka jurus di sini. Bapak, sini. Ayo udah. Pantun, Maksud mau ngapain? pantun. Mau pantun. Pantun sih sama gua. Ngapain? Oh. Buset. Eh, tadi di situ tahu nggak ibu-ibu? Gua lewat. Gua diburu balik. Oh, saking demen. Bukan, dagangannya belum tutup, Pak. Kira kali saking demen mau. Nih. Eh, jangan. Bang Dwi. Ya. Jangan ada sini tuh. Ini anak-anak buaya-buayanya. Gimana ini tuh? Ya. Nah, ya, ya, ya. Terus, terus, terus. Nah. Nah, kalau katanya orang lain terus. Oh. Nah. Udah. Aku lagi. Baru nyontek lagi banyak-banyak.